Rimchaksoa na·simang sakantiko changsatai ia gitalgipa video-na. Da·alni video-de ian aiao inmanpile dukni ong·aha na·simang nikna gita man·gen. Ian nono bi·sana bilongen duk ong·chaka aro bilongen saa knaaniko man·aha. Ian kobolko man·soani gitate nono bi·sani jak jakgitokni greng pakgni dakenba bi·ahana. Ian mai mancha a·sel ong·e bi·achim na·simang name details-ko ma·sina sikode anga description-o link on·atenga, na·simang rongtalbate ma·sina gita man·gen, na·simang re·ange niatna gitaba man·gen. Ian nono bi·sani songde Rongjengni ong·ana, indiba Rongjengni ong·genchimoba ua samachik jakkalgipa ojaona re·bae sanenba namataniko man·aha. Ian aiao inmanpilgipa ong·a. Na·simangba jemangan indakgipa obostarang ong·genchim ong·ode, na·simang ta·rake ia ojaona re·ange sana bana gita man·gen. Anga description-o link on·atenga. Hai da·o joljol niangskana. Iara crack-e dongenga ro. Namana nono ne ia greng pangok ki chane. Greng karate anani. Name rogai bana nono ne ia greng. Enggak mane nono ni kong as komek konane on·ti sane. Ulakai nok ta·wan. Nono. Ia nonode bini jak biako nampreke tarina on·a. Ia ne. Iade kenaba kenjana, nokchiba angade salpok ge·sa taribagena. Iade on·tisaba grakja. Bini jakari ianiba be·jok, ia okkimaniba be·jok ne. Ian dake jaken olime dongenga. Da·o biko tarina gita re·baha, ian dake dakode sida ong·aijok. Da·ode sadikjaha nono? Sadikjahan bode. Sadikjahan bode. De. De. Ia bisong Rongjengni ong·a, ia nono bi·sa da·o indakpile bini jakko bia chakchikari tarina on·a. Indakpile ia bi·sade an·tangni sa·dikako namna sikengba, bide da·o tariengba ra·angjok. Ian dake jakde indakkuengamo, greng ge·gnin be·jok, ia kosakniba be·jok, ia ka·maniba be·jokmo. Namaigena nono no. De. Jakgiminte mesokasong manderangna, ia namjok angni jaknete. De. De. Indake mesokatbosong, de. Ia diketbosong. Arik kenjan bode. Arik tariajok mamani nokon bone. Ia name tariaha biade an·tangni jakko da·o samkaitode namaigenokmo.